bóle hoóla, 1 nombor, masir andáre así de, subuk óle, miliyóre, wazor mahfil aizon goijjí, zodi arek bóle hoóla, sabas dibolla, bála hoibolla goijjí de óile, in furi zaibo, kiyamotor maçor mazé kessú no táibo. E mod hána, zuwa kéla, Allah betito hono moklukor namor mazé manúc mara, yar fore lotari mara, e sairiwan ham in rijsun min amali shaitan. Fore harami jinisóttun fak raká foribo. Añáttun surir mal, dahaitir mal, sudor mal, gusor mal, kidnap gorí loidde gura hí thiañ inor mal, najaiz jinisore bebsa gorí hamaidde thiañ inottún. Sób maze añárar sób óde deikkó né? In fora giyé falla. Gunar ham maze cíyari goríbolla zañí bóde zano né, sino né? Te zañí buwai bóli ore rata kurar théng ladi to hoiyé né giyé né? Diyos kagolai. الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم. نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون؟ وقال الله تعالى: اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد. عن بريدة رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من لعب بالنردشير فكأنما صبغ يده بلحم الخنزير ودمه. رواه مسلم. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاثة قد حرم الله عليهم الجنة: مدمن الخمر، والعاق، والديوث الذي يقر في أهله الخبث. رواه أحمد. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن، ولا يسرق السارق حين يسرق وهو مؤمن، ولا يشرب شارب الخمر حين يشرب وهو مؤمن. رواه البخاري رحمه الله. وعن عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من العباد، ولكن يقبض العلم بقبض العلماء، حتى إذا لم يبق عالما اتخذ الناس رؤوسا جهالا فسئلوا فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا. وعن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أشد الناس عذابا عند الله المصورون. رواه البخاري رحمه الله. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يخرج عنق من النار يوم القيامة، له عينان تبصران، وله أذنان تسمعان، وله لسان ينطق، فيقول: إني وكلت بثلاثة، بكل جبار عنيد، وبكل من دعا مع الله إلها آخر، وبالمصورين. رواه الترمذي رحمه الله، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت عليم حكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Ontoror moidde biশ্বনবী ইমামুল আম্বিয়া জনাব রসুলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামর ভালোবাসা লইয়ারে এখলাসর সহিত তিনবার দুরূদ শরীফ পাঠ করি। اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. সম্মানিত হাজিরিন, কাবিলে কদর ওয়াল এহতরাম উলামায়ে দ্বীন, মুরব্বি হজরাত অল, জওয়ানানে মুসলিমিন অল, বিশেষ গরি পর্দার আড়ালে আসন দে ইজ্জতর সহিত বইয়ারো কোরআনে পাকর হতা এবং হাদিসে পাকর হতা অল ফুনিবল্লা সঅদ্দে আঁর ইজ্জতর মা বইনাইন অল, আলহামদুলিল্লাহ, সুম্মা আলহামদুলিল্লাহ, মহান আল্লাহ রব্বুল আলমিনর অসংখ্য অগণা শুকরিয়া, যে রব্বুল আলমিনে আজিয়ার তারিখর মধ্যে এই বিরাট একখান মাহফিল আয়োজন গরিবল্লা তৌফিক দান গইজ্জে, বিয়াগ্গুনে হঅ আলহামদুলিল্লাহ। আইজো ফইজ্জন্ত যে আল্লার বন্দা অক্কল বই ন তরে, বেগ্গুনে দোয়া গরো, আল্লার জাতে পাকে তারারেও বইবল্লা তৌফিক দান গরো। Ere hañsa hañsa hodún lait zolor diba kiya? Kintu uggwá zoler, uggwá lait zoler de, laittú bondó gorí felo. Uggwá zoler. Alhamdulillah, beca beci kúcir hotá. Añí onorar sámne duwá uggwá Kurane Korimor ayate korima telawot goijjí, ar duwá uggwá biশ্বনবী Imamul Ambiya jonabe Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor ret balur moto gonna zade hédun hadis corif ólor bútore, hédun hadis corif ólor bútore duwá uggwá matro hadis corif onorar sámne pec goijjí. Toi incállah, summa incállah, ei ayate Kuraniya ebong ahadise nobowiya onorar sámne rakí, onorar sámne 1 gonthá 2 gonthá anik alosona goijjum buli acá gorí. Bicéc gorí onorattún ek hotár dua sair, Allar zaate pake zene hoinnar ontorottún ebong zubanottún e dóronor hotá ól bair gore, ze hotá hoónor fore hoiya ebong fúnoiya ze honó cíinir musolmanolla nejator zoriya bonafán goríyore kobul formailo. Ek nombor hotá, añára zará fúnir, zará mojlis ayojon goijjí, Beggúnottún ontoror maze eklas sristi goron dán beca beci dorhar. Eklas sára hono ham gorí dóile, Ere ki gorer de tará? Hé? Zana de bes zolo zolo goille no? Allahu Rabbul Alamine fottí uggwá bandar demagor maze ekkán ekkán memori Allah sristi gorí diye. Yián Allar kudurotor sristi goijjá memori. Ehón zogotor maze Allar bonda ókkole banai de hodún memori soler. Zin mobaile mobailiya. Añára cesta goijjum de bandar banaiya memorir maze no dhukaiyóre nizor Allar kudurotor banaiya memorir maze dhukaibolla. Duniyair maze fúinno no onora? Allaye banai de memori 100 bosór, 150 bosór boyos óiye de udda. Hoó de folana omukor memori ful ói giyé bóle ar no uçér. Fúinno né? Yar download gorá no zar. Kintu bandar banaiya memori zeto GB óibo houk na keno, hotodin fore hoó de GB añár gán memori hoó de ful ói giyé goi, ere ar download no ór. Hétolla cesta goijjum de, añára beggúne Allah Rabbul Alaminor kudurotor banaiya memorir maze zene download gorí fari. Allar zat pake beggúnore toufik dan gorouk. Beci mator daba di fuaini ne. Isa goro sarai do na. Fuaini ne, onorattu kitta ladde ere, hazor ladde ne? Añárar indi fuaindor moto fuain no. Fuaindor moto fuain óito na. E goro zogoi, tuáñra goro zergún zogoi. Tuáñra bafaindor aite hoiye zo. Beggún sarai za. Í mana gorí raái no faribo. Dóre zo, matile fúno no, ide dóre dóre. To bái, ekká tawajju gorí fúni. Ín beggún añárar fuain. Te añárar fokkottú adorco ín cíka betal óiye de, fuain ín dile óiye de. Ín de hono gas façi no niyolo fuain ín. Añí ek dogonottú óiye de ín dile fuain ókkol. Cíkka bála óito óiyore ítarare dula diya no óito. To háir ók, meherbani gorí onora ekdom no mata foribo. Ek saidottú no mata foribo, entú no mata foribo, tawajjur sóhit fúniyara. Añára eklasor sóhit fúni fariyum né, incállah? Eklasor sóhit ze hono ekkán haz goríyum, súrottú súro haz gorí lodda. E haz yíanor moidde Allar zate pakor saájjo tákibo, Allar zate pakor modot tákibo. Añára kamiyabir dorjar moidde foóñsi fari. Etolla añára eklasor sóhit fúnibolla cesta goríyum. Eklasor sóhit waz mahfil zará ayojon goijjé, taka foicá hóros goijjé, tará beggún eklasor sóhit niyotore muklis banai félai. Añára beggún muklisinor bútotti boni, noóile añárar gún háliya kiyamotor maçor moidde فجعلناه هباء منثورا. Dúla balir moto uriyóre saf gorí hoçé zaibo, añárar amol ekkán no táibo. Amolnamar moiddé tuwai no faiyum. Hétolla ehlas bihin hono ham on no sa. Beggúnor añáttu ehlasor sóhit ham goríbolla Allah taala beggúnore toufik dan goró. Lamba cura hotá no hoiyóre añí cómore kúb beci kodor gorí. Kurane Korimor ayate Korima foijjí de, inore buzáibolla cesta gorí. Ek nombor or moiddé añí uggwá suraye Maidar ayat telawot goijjí onorar samne. Ei ayat tó nazil óibar age aró hoeggwá ayat hé sombonde nazil óiye. Sorboprotom ayat nazil óiye dekón na, Allahu tabaraka wa taala ye Kurane Korimot formaiye de, ó nobi sáb, onor dorbaror maze hodún manúic aibo, manúic ine onottún aiyóre hotá kissú proshno goribo, sual goribo, te one ki juab diba, ki uttor diba ítarare? Proshno gorokka huzuror dorbaror maze foóñsibar age age Allar zate pake proshnor uttor age óite cíyai di rakér Allar nobire. يسألونك عن الخمر والميسر. Ó nobi sáb, onottún añár bonda ókkole, onor ummot ókkole aiyóre duiyán hotá proshno goribo. Ekkán goribo de, mod háile keén óibo? Dui lombor or maze onottún proshno goribo de, zuwa kélaile keén óibo? E duiyán hotár sombonde onor hañse aiyóre añár bonda ókkole proshno goribo, sual goribo. To goille aijjó to tará no aiya, one aile mottor hotát gori ki uttor diban? قل فيهما إثم كبير. Ade tuáñra ze duiyán hotár proshno gorór, mod hána ar de zuwa kéla, inor maze boro boro guná asé. ومنافع للناس. Ar manúicolla kissú laf ó asé re. Boro guná asé, kobira guná. Ar manúicolla kissú laf ó asé. Laf ki? Zuwa kélaile tiya, kiyé zuwa kélaile beci tiya hama de asé. Íba laf no óiye né? Endilla mod háile manúicottú nirbacon gorá no foré, siyarmen óibolla ite onek rasta rasta siyarmen ói zagói. Mane, nirbacito sára membar sáb, siyarmen sáb ói fare de modkúr ókkol. Itattú sorodor mousumor moidde gorom ginji, kut sutin fora no foré, ita onek gán de asé, sára tar zibon gori fare. Italla sara fari bica no foré, talla kuriyar hombol no la, ene rut gátor moidde ziyan mone hoó iyot fori tái fare, itattú kun hóros no hoó. Laf no óiye né? Accá, buzón né hozane? Laf asé kissú. Kintu وإثمهما أكبر من نفعهما. Laf ó asé, guná ó asé de asé. Ere se guná ri óibo, in lafottún aró bout beci boro óibo. Lafe thái di no faribo gunár cíkkar moidde. Ei Kurane Korimor ayat ibá nazil ónor fore Allar bonda ókkolor bútore zará Allar nobir sahabaye keram rodiyallahu taala anhum ajmain accíl, ítara dui bák ói giyé manúic. Hodúne hoódde ín de aijjó háram no hoó, Allaye mana de no goré. Nofá yó asé hoór Allar. Guná yó asé hoór, guná ekká boro hoódde ri, laf ekká cóñço hoódde ri. No háito mana de no goré. Hodúne hoódde niyomito agor moto hát asé. Ar hodún manúic hoódde laf ki asé, guná boro buli hoór, lafe thái di faribo né? Engori durot bad di félaiye. Endilla uggwá hotákkal sollila. Solte, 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 solte manúic ókkole ar uggwá Kuran Córifor ayat Allar dorbarottún manúic ókkolor hañsé nazil ódde, Allar nobir hañsé. Añárar iya ehónor zugor moidde iya hána fina háile háil faní de wá, kuk de, ba sá faní de, bibinno dóronor jinis ókkol de de, fona kela, tora kela, éilla angur tangur, bibinno jinis ókkol no de né? Hé zomanar moidde e hána hónor fore mod hána ibálla nicá piyala piyala dito. Héndilla ek góror maze hánar dawot óiye de, asóror fore hánar dawotor maze hána hoónor fore ek kap ek kap mod háiyore beggún bairé de, toratori mogoribor azan diye, nomaz foribólla mosjidor maze dhúkke. Ere imam sáb ziba niki óiye, galeban Hozorot Abdur Rohman ibne Auf rodiyallahu taala anhu bái ibar góror dawotot giyé. Ere Alhamdu Corif foronor fore Kuran Corifor sura foijjé de Suratul Kafirun. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون. Huzur alaihissalamore Allah hukum goredde, nobi sáb, one hoóde, e beiman ól, kafer ól, tuáñra ziínore fuza goró, but fuza, gas fuza, beil fuza, saun fuza, faní fuza, somosto jinis fuza, hé somosto jinis híin añára fuza no goijjum, tuáñra loi añára loi fuzar maze binno binno, tuáñra ziín fuza goró, añára iín no fuziyum. Kuran Corifor ayator maáni. Ere no fuziyumor maáni ze lamali fottún. La abudu maáni no fuziyum. Ere uggwá ze lamali asé, lamali far maáni dike no fuziyum. Iba matá guranor harone mod hái dewa, lamali fa foribálla ar ibattú kiyal nai, demak lori giyói. قل يا أيها الكافرون لا أعبد, en hoór de zagat, أعبد ما تعبدون, en hoór nai. Tar maáni kiyá ye? Tuáñra ziín ziín fuza goró, añára yó hé somosto jinisore fuza gorí. Tóile añára ei mucrik ói gelam bóli no ra. Hé tonor maze Allar zate pak ayat ibá nazil goijjé, يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون. E imandargón, onora zetón foijjonto demagor maze nicá táke, mod háiyaró, hétón foijjonto nomaz foribar hotá bad do, nomazor ate hañsur do onora zani fariba. Ortát mosjid gilot do zani fariba onora. Nomaz foribar hotá bad do. Eto marattok jinis, híin háile nomaz fori no fare de no fare, nomaz foribálla mosjidor ate hañsur foijjonto zani fariba. Tóile í demagor maze obosta hóraf asé de tóu onórar hotá ya. Zetón tuáñrattú nicá táke tóu onórar hukum. Tóile nicár obosta hótom ói gile abar mosjidot zai fariba, nomaz duaye fori fariba. Hotá buzá faijjí né? Cúllo ana sob somoi 24 gónta haram óiye né? Aijjó? Namate no óiyo. Yar fore zaiyóre Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu Allar dorbarot kúb beci dua gore, اللهم بين لنا بيانا شافيا في الخمر. Ó Allah, e modor sombonde añárálla foriskar bafe, asmanottún foriskar bafe one boyan fathai do na. En hoite hoite Suraye Maidar ayat zibá añí sorboprotom onorar samne telawot goijjí, asmanottú Allah ibá fathai dóra. يا أيها الذين آمنوا, ó imandar manúic ókkol. Ela ibá ayat nazil gorédde re, modor hotá hoibálla, zuwa kélar hotá hoibálla, Allah age haré dhak diyé de hotá, imandar manúic ókkolore. Obe haré dhak aiyóre hoódde? Imandar manúic ókkolore dhak hoódde, يا أيها الذين آمنوا. إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. Ela imandar ókkolore sette Allah dhahaiyóre ekkán hotá hoór. Tóile añárattú age imandar haré hoó hotá gán buzá foribó. Hotá ziyán sar muttú hoibo yían haré hoibo de? Namate imandar ókkololla di feçaiyé de hotá. Tóile imandar honna? Añára hoói de imandar, zará niki imanor kolima لا إله إلا الله محمد رسول الله. E kolimaye toiyeba ebong kolimaye cahadot zará foribó, tará manúic imandaror ontorbukto ói zaibo. Mogor Kurane Korimor moiddé Allah formadde cúdu foillé imandaror ontorbukto no. Ene ar uggwá ayotor moiddé Allar zate pake formar, قالت الأعراب آمنا. Ek gangor hodún gang elakar manúic Huzur sallallahu alaihi wasallamor dorbarot Modina Corifor moiddé aiyóre Allar nobir háte háte hát diyóre ei kolimaye toiyiba, kolimaye cahadot dase kina hoó foriyóre imandaror ontorbukto óiye, Allar nobiye tarare imandar hísabe banaiye. Dui sair 10 din táhonor fore hítara hoódde, "Ya Rosulallah, añára to ya imandar óiyi, añárare one imandaror ontorbukto banaiyón, añárare azi óite Baitul Malottú rilif diya za foribo, rilif diya foribo." Héen hoiyóre zettót maze rilifor mutalaba goijjé, Baitul Malottún hábaror mutalaba goijjé, Allar zate pake ayat ibá fathai diya, قالت الأعراب آمنا. Ze gang elakar manúic hodún aiyóre añára iman anní en hoór, manúic inore one Allar nobiye hoi de de, قل لم تؤمنوا. Tuáñra bóle aijjó imandar no ó. ولكن قولوا أسلمنا. Tuáñra bóle añára imandar óiyi en no hoitá, añára musolman óiyi en hoitá bóle. Allar zate pake order gorédde. قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم. Aijjó bóle tuáñrar ontoror maze iman no dhuke, hétolla tuáñrare tuáñra imandar hoi no faribá bóle Allah format. ولكن قولوا أسلمنا. Añára musolman óiyi, en hoi faribá de bóle. وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا. Tuáñra Allah ebong Allar Rosulor zodi etaat goró de óile, Allar zate pake tuáñrar amolor maze hono dóronor hóti no goribo, forifurno bábe Allah bodola dibo. Tuáñrattú ere imandar óite ontoror maze Allah Khalek Malek, Allah Razek de hotáganor yekin ebong biccác ontoror maze dhuka foribo, yar fore zaiyóre imandar boniba. Ehónor zugor maze aiyóre zarar ontoror maze Allah háboiya, Allah faloiya, Allah sob kicu goróiya de yíanor ekin biccác no táibo, hítara yó imandaror namor imandar óibo de, hamor imandar no óibo. Hotá buzái faijjí né? Imandar buli hoiyóre dhak diyé de, ei tará no golibo. Zarar ontoror maze Allah ye sob kicu goré de yíanor ekin biccác sristi no óibo. Zodi Allar zate pakor uore biccác óiye de óile, hadise pakor maze jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ki formar zaya, عن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: لو أنكم تتوكلون على الله حق توكله لرزقكم كما يرزق الطير تغدو خماصا وتروح بطانا. Umar ibnul Khattab rodiyallahu ta'ala anhu formadde, Allar nobi Imamul Anbiya jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, ar hane fúnni diya, onora zodi Allar zate pakor uore zeddúr borosa gora fore, tawakkul gora fore, heddúr zodi tawakkul gore, hasod gorónottún fak ra foribo, yar fore zaiyóre imandaror ontorbukto ói fariyo. Yá bazi hasodor gattí loi durotte manúic óibo. Hasod mani ki? Ela hasodor mani buza foribo. Hasod hoó de ar uggwá báiyor cántire dóngco goribar cesta goron, erada goron. Iba malor etebare tuañ gori de cánti óilo, izzotor cánti óilo, ze hono forkaror cánti loi zibon goródde uggwá maincóre ocántit félai dibolla cesta goron, nam óiye de hasod. Hotá buzá zaijjé né? Ei hasodottún nizor ontorore ki raká foribo? Fobitro raká foribo. از حسد اول تو دل را پاک دار، خویشتن را بعد ازین مؤمن شمار. Huzure pak sallallahu alaihi wasallame Hádise pak or maze hasador sombonde ki hoór? عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إياكم والحسد. Ó añár ummotor morotfuain ól, maiyafuain ól, tuáñra nizore nize ofor zon loiyóre hásod gorónottún dure raibá, fak táiba. Kiyá? فإن الحسد يأكل الحسنات كما تأكل النار الحطب. رواه أبو داود. Óde hásod goríle ki óibo hoór né? Huzure pak sallallahu alaihi wasallam formadde, hásod goríbar agottú ba hásod goródde somot zedún nomaz dua fori foriyóre sóab ókkol dola goródde asé, neki ól dola goródde asé, ruza dóri dóri neki dola gorór, bibinno dóronor bála bála amol gorí goríyóre tui sóab ól dola gorór, neki ókkol dola gorór. E dóronor neki hínoré ofor zon loiyóre hásod goillé mottor, e hásode tuáñr neki ólore hótom gorí dibo, sáf gorí furai dibo. كما تأكل النار الحطب. Zemon agune zodi lakori fade óile zeñgorí sáf gorí furiyóre sái gorí féle, añára gorí féle, ofor zon loiyóre hásod gorónor harone e hásod yíane añárar neki ólore engorí hótom gorí dibo. Aró formadde, الحسد كصدأ الحديد لا يزال به حتى يأكله. Hásod hoóde ibá luwar zongalor moto bóle. Zetodin luwa yíanoré sáf gorí háiyóre meçi banaiyé no óiyo, hétodin hubori dóri táibo. Hétolla hásodor sombonde añára Moulana sáb, Moulana Ismail Miroti sáb rahmatullah alaihi formadde, حاسد کو ایک دم نہیں راحت جہاں میں، حاسد کو ایک دم نہیں راحت جہاں میں۔ Hásod goríya manúic zará asé, zogotor maze taráttu ek sekend borabor cánti nai hoódde. جب تک کہ جان ہے اس کے جان میں۔ Hítar córilor maze zetókkal foran táke, hétókkal foijjonto tui zorra borabor, niyas borabor hásod gorí ókkolottu zibonor maze, zogotor maze cánti honikka lon no faibo. Ítar neki ókkol furai zargói aste aste. Hétolla ek nombor maze imandar ontorbukto óito mone hoódde óile, añárattu nizor ontorore ofor zon loi hásod gorónottún fobitro raká foribo. Farim ni incállah? Ek nombor imandar bonibólla keén gorá foribo de, nizor ontorore ofor zon loi hásod gorónottún ki gorá foribo? Fak gorá foribo. Farim né? Allar zaate pake fottí ekzonor ontorore ofor zon loiyóre hásod gorónottún fobitro goríbolla, rakíbolla, nizor kolbore rakíbolla, nizor ontorore fobitro rakíbolla Allah beggúnore toufik dan goró. Farim ni incállah? No matoka beggúne no hoór. Hásodor duara keén hóti, Allahu Akbar. Holifaye Mutasim Billah ba Mutawakkil Billar zomanar maze híbattu uggwá bóle uzir accíl de, odorbare hásod goróiya. Holifattu uggwá bóle dula accíl, bodyguard. Íba honó power ola no. Ítare bicí cófokot goré, ador goré. Baade cáye honó haza harbare order goillé, aráile hammán fucá dile mottor 10,000, 5,000 furuskari de tare. Baade cáttú yián ebbe de temon no hoór. Giya uzirottú ebbe de temon no hoór, baade cáye tiañ de de yián. E bodobi ítare honó haza aráile mottor hammán fucá dile edukkún edukkún tiañ de. Yián uzirottú hásod sristi óiye ontoror maze. Ar dinna uzir aiyé de, e bodobi baade cár bodyguard ítare hoódde, ya, cúdu baadcár hotá óile tui dóros, añár hotá kiyá no dóros? Íte hoódde, one añáre dóribolla de no dóribolla hoódde, one añáre hukum ades goijjó de asé né honó? One hoilé onor gúno dóriyó, thík asé, tóile aidda háile toré añár barir maze hánar dawot zabi né háibolla? Hoódde oboicói. Giyé. E hána fana bála gorí hábaiyóre baade, eén hodún jinis hábaiyé hána honór fore, ze jinisún háile galottún gondó uçé, ín hábai luwai baade bair gorí dibar cót ki hoiyé uçé, ya, saic, toratori baade cár muúntu zaiyóre hotá hobi ki saic, añárar baade cá bicí atáiccá ni, Tor galottú aijjó bac uçé de baadcá ebbe sói no fare. Hotát gorí keno zais, e bac tar gilé ekka fore foitto gorí tói héçe zais. Hotá buzí faijjí né? Namato ká? Thík asé. En hoiyóre, taré góttu niyala di uzira baadcáre dhiki. Uzira ye baadcáre hoódde, baadcá saáb, añáttu uziri ham, uzirir daitto yiánore zuab di felaité mone hoór ar falon goittó no sair añí kiyá? Hoódde añí uggúa tuáñr uzir no né? Tuáñr fúañti uggúa manúic táke, tuáñr bodigard itiya, ze dóronor gorí tuáñr ore fara fara bodnami gorér. Inde añára tuáñr hane kuwale fuitte mon no hoór, beci ocánti lage. Tuáñr loi háhatir asé, kessú goittó somosya óiye. Ehón keén gora zat, añár zimmadari na, añáttu zuab di fela foredde. Ó keén bonnai gorér, óde tuáñr galottú bóle gondó uçé, tuáñr loi hotá hoi no fare, dhaka hoi no fare. Amá enkene ó, héen hoiyóre ar uzir aiyé, baadcáye hotát gorí manúic ibáre dhakaito di felaiyé. Aiccé, aibar sáte sáte ela baadcár loi hotá hoó no fare, duri mikká tíyaiyóre, baadcáye hotá hoibar somot de saá dite rumal hoor ekkán diyaró, ítar gal sibi dóijje, tar galottún baadcáye bac no faban, gondó no faban. Baadcáye rumal hoor diyóre zettan maze gal sibi dóijje de, nakó sibi dóra giyé de, wa, nak sibi dóijje buli mone goríyore, uzire hoiyé de hotá asé na, ite dure foijjonto ar galottú bac fadde tola tar nake sibi dóijje buli hoó. Bútor mikká dhuriyóre dhukiyóre rumor maze dui sair holom en babe leikké de, e siri gan loiyóre ze manúic aiyé, zollator hañsé leikké de, toratori manúicore kotol gorí felo, sirir maze nam nai. Fin mari, ottú cíl mari diyóre, itar hoddúr iyan diya goi. Ite siri gan loiyóre dito ki? Baadcár dorbarottú nile hoddúr giyóre uzire soi gorí táikke, hoóde baadcá tore ki hoiyé de ora? Hoóde añáre kessú hoiyé de no, siri di zaito hoiyé diya. Uzire hoóde aijjó 5000 tiya loibo de itiya. Siri an diya iyóre. Hoóde na ekkán hotá hoi gom lage na sá na. Tor bodol hoóde aijja siri gan añí dito zai na. Hotá buzí faijjó né no zani? Hoóde yián de ono uzir sáb ono hoilé añáttu dóra no foribo, dór, tiya 2000 lo. Ine duane dane boiyóre nasta bani há gori, tor bodol añí siri dito zai. Uzire zettan maze siri dito giyé, e siri yián dibar sáte sáte kuliyóre fori sar de, siri loi aiccé de manúic ibáre kotol gorí felo, ibá ze óibo goi. Ere sirir maze nam nai. Zollate hotát gorí uzire kotol gorí felaiyé, furai giyé de cóttun. Ela, yar foror din zaiyóre baadcáye uzirare tuar. Uzirare dhahár de kúci gorí bolla tor hotá loi. Tui hoiyé de tolla itare ekkebaré forot céc gorí di duniyattú. Yián uzirare hoibolla, uzirare tuar de. Engori tuar uzirare honikka tuai no fa hóbor sar. Bari górottún hóbor lor, héçeó nai, honikka nai. Honikka zettan maze tuai no, ar ki hotá obosta, ofisiyali hame zari, añáttu onumoti lowa foitto. Hotá buzí faron né no zane? Gór ola yó zodi hoi no fare dóile, añí yó hoi no fari dóile, ar honikka no zane dóile, tóile hondilla obosta óibo? Ó baadcár dula uitare hoóde añár folana hoóde, hoóde ite saát duanor maze boi, théngoré théng tuli di boi zut gorí, hoóde sufar kofi mes loiyóre, tiri faf sigaret thánar de, abazi, aijja dui tin ódde dekí di. Ó mare. Baadcá hoódde enkén hotá, ítar ikká dhaha. Dhahaiye. Hoóde uçá omuk tarikor maze dui tin din agottún toré omuk zagar maze siri ekkán loiyóre zaito hoilam, tui no zos niki? Hoóde baadcá sáb, zaibolla bair óilam. Onora uzir sábe añáre hoódde añár bodol bóle, añár bodol uzir sáb siri dito zaibo. Toi uggúa uzir sáb ekká hotá hoilé añáttu mana no goré né hísabe siri gán añí uziroré di félai. Añáre tiañ 2000 diyé ni, nasta bani háibolla siri di diba giyé, en hoiyé mottor baadcá duniya tor angul fori dóijje bóle. Allahu Akbar. Baadcá leikké de, ar siri loi de manúic ibáre kotol goríbolla. Toi baadcá hoi faijje uzire de folot giyói. Uzire raikké nala. Namate. Yar fore zaiyóre fusár gorí giya ki re? Tui ere fara fara añár galottú bac uçé hoiyóre maincóre bonnai gorós niki? Hén hoiyóre ite bóle, "Tóba tilla, tóba tilla," galor mazé suar marer de. Añí onor hái, onor loi, onor ere táki. Onor bonnai goijjúm de yián onottú hén lage niki? Dilor mazé aiyé niki? Hoóde no laile, omuk tarikor mazé siri to dhahailam de din. Tolle hotá hoibar somot de tui rumal hoór diyóre tor nakká sibi dijjili hosai. Hotá buzá faijjí né? Ite hoódde baácá, añí nak sibi dijjí de no, añí gal sibi dijjí de. Kiyá gal ká sibi dijjós? Hotá buzón né ya? Ekkán tuol, tuol laibi, tuol diya foribó. Hoódde añáre uzir sábe hána dó diyé, ere hána hái baade hodún gondó uçé de, e dóronor jinis hábe, ere añáre hoódde, ya badecár muúntu no zainní, badecáye gondó ín ebbe sóijjo gorí no fare. Ekká hoddin, hotodin fore galor gondó tondó gilói, yar fore zai. Hotát gorí one dhahaiyór ar, añár galor gondó one faiba buli añár gal sibi dóijji de, nak sibi dóijji de no. Tóile badecá buzí faijje, uzir ar bana uthí ere bútore beci asé de hotagán. Ettór maze buzí faijje de tolla. Badecáye bóle uzir íba zette hótom ói giyói. Uzir ar zagar maze tar dasi kena bodyguard ore ekkebare permanent uzir sáb banai félaiye. Subhanallah. Hásodor dara duniyar maze hóti óiye náki laf óiye? Hétolla ek nombor maze imandaror ontorbukto óito sódde óile, از حسد اول تو دل را پاک دار، خویشتن را بعد ازین مؤمن شمار. E hásodottún nizor ontorore fak gorí raái faille, yar fore zaiyóre ki óiba? Imandar óiba. Hotá buzí faijjí né? Ekkán. Dui lombor maze, پاک دار از کذب و از غیبت صبح، تا که ایمانت نیفتد در ضیاع. Dui lombor maze, ó duniyar musolman morotfuain, maiyafuain ól imandar bointo sódde óile hámaha. Dui lombor maze nizor zibba iyanore duiyan jinisottú fak raá foribo. Ek lombor maze misá hotáttú fak raá foribo. Dui lombor maze ofor zonor gibot gorónottú fak raá foribo. Toi tui تا که ایمانت نیفتد در ضیاع. Tuáñr iman hótigrosto maze no foribo. Óde óde zeén iman ainno, héen tuáñr iman kamel mukammol, sóhi salamot baki táibo. Hétolla zubanore misá hotáttun kúb beci fak raibálla cesta gora foribo. Yadabazi duniyar maze ezzonor age ezzonottún ezzon misá hotá hoibálla. Hone hosot hoi fare, misá hotá hare hone hobor di fare, barik dase kina ko, inor maze fohor gorer din dila zomana aigiyé. Keén ko? Zodi misá hotá no hoi, óile sóitto hotá hoó de óile, Kuran Córif or maze sóitto hotár sombonde Allar zate pake order gorer, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. E imandar manúc ól, Allar zate pakor boi rakó, tuáñra hotá hoibar somot de sóitto sóitto hotá hoiba. Sóitto hotá hoile, يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. Allah foriskari diyan dahár. Ek lombor maze sóitto hotá hoiyóre tokwar sóhit zin tuáñra duniyar maze amol goriba, Allah taala somosto amolore kobul gori loibo. Subhanallah. يصلح لكم mani يقبل لكم أعمالكم. Tuáñra amolore kobul gori loibo. Ar zibonor guná hotá gún bole Allah maf gori dibo laibo. Subhanallah. Sóitto hotár maze beci laf asé. Sóitto hotár sombonde ekkán onorare kissá hoi, kahini. Manúc uggwá bidecor maze elóm foitto giyé ba tiañ hamaito giyé. Dóro, añárar koum ókkol beci Malaysia za. Endilla ekkán musolman decót eriya. E giyé cúkkurbare cuti. Cuttir somot de beraiyum buli hoiyóre faáror hañsinna zagar maze cikar goitto giyé. Cikar goredde ere maredde faikore ba horinore, ere goru soradde fua uggwar gaar maze bondukor guli gorí fua mori giyé. Iba Yuhudir fua. Kiyór fua? Yuhudir fua zette mari félaiye. Ei fua ibare dóriyóre baade kúb beci mairdór gorer ar maincé zone hoódde engori no maijjó. Yá to fua asami hísafe asé, onora forigazi hísafe asón. Fua mori gile abar onorai asami boniba. Kuthor maze gosai dogói, Josorore gile bisar faiba, ki ehón maze ziba joj sáb ziba musolman. Sóitto bisar goribo, thana thuna no goribo. En hoiyé zette gosai diye, dec iyanor maze bole bisar salic gore de kuthor sasti dibar somot de cúkkurbare jumar fore sasti de. Zetónor sasti etónor no de. Ziba hosur mone óibo, oforadi óibo, ítare sasti diya no forer né? Juma foriyóre manúc beggún zettór maze bair óibo, monzore amor maze beggúne deké fán gorí cásti dibolla. Aijjar hailiyar oforadi manúic beggúnore karagoror maze hoek dinolla afatote bondo raké. Íte kusuri goijjé de, oforad goijjé de cómbare, cúkkurbare tar bisare cásti dibo, héto dinolla karagoror maze tará afatote bondic gorí raké. Jiyalore zoma diyé. Íte ekkán ere ki goijjé, hañdi hañdi ere jiyalor sáb ziba jiyalar asé, hoó de añí uggwá musolman, musolmanor fua, imanor kolma la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah, ibá fori funaiyé. Añár bafó musolman, dadaye musolman, añí musolman. Añára musolmane misá hotá no hoi, sob somoi soitto hotá hoi de buli hoi aró. Hotá buzón né onora? Añáre one duiyán din, duiyán din lakka onumoti do, suti do. Añí ekká decót zaiyóre motor toiyari gorí ai fari fán. Añáre agami cúkkurbare fáñci dibo. Itará fua mari félai de tolla. Añáro barir maze honikka hoi no faribo. E hotá buzón né hozane? Lenden bout dhoronor mamela tol asé. Añí ekká decór maze zaiyóre manúic zone lena dena sindike saf sutura gorí gottún bidai tidai loiyóre ekká aigói, cúkkurbare añí moribolla. En hoiyóre wada goijjé ar musolman misá hotá no hoiyóre, ziyalor sáfe biccác gorí taré suti diyé. Ziyalor sáfe Yuhudi. Giyé cóorot. Ela górot zaiyóre añárar buró buri uggwá hotá hoó. Hálla matá de, dalla matá uggwá hotá hoó né? No mate. Iyá ite dagi goijjé né? No mato ká? Itare tuaiyóre abbar aníbar hono bebosta asé né? Ite hone giyé de, honnot ta din de, hone giya no zane. Ite misá hotá no hoó buli hoiyóre ar tar imanoré biccác gorí aró itare suti diyé, bidecót, tar decót ai aró. Allar banda ibá de beggún nal niti gorí aró abar de fáñci háibolla ze decór maze te asami boinné, e decór maze zaibólla saádde Birospotibaré kúb beci cesta gorí saiyé, zai no fare. Bout ar gorom óiye, hono surote zaibar sob bebosta no óiye. Allahu Akbar. Cúkkurbare zose bisaror maze boiyóre, natti ókkol aga folanar fua folana dosna asami ókkol dahá de ite házir nai. Ziyalor sáfottú fusár gorér, omuk tarikor cómbare tuáñre dece oforadi manúic uggwá endilla endilla kúni zoma dilam de, ibá hoçé? Hoó de ibá to sutti loiyóre dui dinolla barit giyé, te sutti kiyá diyó tuñí? Híte zodi ehón or maze házir no óile, híte kúni asami, hítar babote, hítar foriborte tuáñre fáñci diya zaibo. Ziyalor sáfore fáñci dibo, ziyalor sáf, zibá niki sutti diye, ibáre fáñci dibo, ebong de zose. Hotá buzón né hozane? Kúb beci ocanti óiye zos sáb. Asami lon no fa, ziyalore kúb beci boro boka-soka gorí roiyé. Yar fore oforadi manúic aró asé de wa. Uggwá, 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 uggwá bisar beggúnor gún goijjé óiye, cásti diyé óiye goi. Cúdu matro fail itar gán zoma asé. Honnán? Bidecór maze giyé de itar nam. Allahu Akbar. Engorí ore ziyalore zettór maze fáñci dito sá, mori giyé de fua ibár bafe hoó de bóle, "Ziyá, ó ziyalor sáb, añí ekkán hotá hoi, musolmanor fua uggwá ye oforad goijjé, añár fua uggwá mari felaiyé, mori giyé de añár fua ibá Yuhudi, añí Yuhudi, añí Yuhudir fua uggwá mori giyé goi, hosuri goijjé de ibá ki? Musolman, musolmanor fua ye oforad goijjé, Yuhudi uggwá mari felaiyé, hé oforadot táiye areggwá Yuhudi mari felaité sar ziyalor sáb." Yián dar akole no lo. Ke ziyalor sáb ki? Yuhudi. Mari félai dibo ki? Ek Yuhudi mari félaiye, abar hé husuritte areggwá Yuhudi sunnagán bisaror maze mari félon. Yián tuáñttún bála no lar. En ten gorí zos loiyóre sual sal gorédde en somoi de. Duruttur uggwá manúicottún kúb beci duri duri manúic aiyér fán lar. Manúic ókkole kiyal goijjé, hoó de zos sáb, onora oforadi manúic zibá dail goi, ibá aiyér fán lager, ekka ofekka goille bála óibo. 2-4-10 minitor moidde aiyér gamor óse fure fure sedor bodor foóñice goi. Aiyé mottor age ziyalor sáfor fot dóri hoó de, "Ó nai, añáre dui dinolla suti diyo, alhamdulillah, cukriya. Añí onore hoilam de musolmanor fuain misá hotá no hoó. Birospotibaré hámaha cúmori wada goijjílam. Añí gotike ere hálot betalor karone beci bare foóñsi no fari, beci cesta goríyore aite aite ekka cómoi laiggé. Añáre zos sábe beci mondo sondo bebohar goijjé fán fán lager. Allar waste añáre one añár babote gail dail fúniliyo, boka fúniliyo. Allar waste age añáre ekka maf gorí do, añár janore añí ehón cásti dibolla házir gorí dilam. Hotá buzí faijjó né? Ela ziyólor cáf aizur ói giyé né? No mato wa. Ela fuar bafe bóle, oforadi goijjé de, kosúri goijjé de fua ibáre hoódde. Allar aref ókkole forman de wa, خود پس پنده میں بلبل کیا خطا صیاد کی، گل پہ عاشق ہو کے بلبل زندگی برباد کی۔ Gasór maze añçár só bóde deikkó né? Ín fora giyé falla. Gunar agam maze cíyari goríbolla zañí bóde zano né, sinó né? Toi zañí buwái bóli ore rata gurara théngla dito hoiyé né giyé né? Diyos kagolai. Añçár só buwái bóli tui faijja ere boiccós kalle só ore bagi giyós goi. خود پس پنده میں بلبل کیا خطا صیاد کی، گل پہ عاشق ہو کے بلبل زندگی برباد کی۔ E falana fua, tui de daili goi dalla mata de halla mata ora dai hoijjo de re. Abar tore fáñci dibo de hotán tui hoi faros de no ne. Endilla fáñci háibolla atta kúci ere abbar kiyólla aiccós? Ere ka fáñci maze holla golai de aiccós tui? Tore de añára no dhakái. Tui hoçé gilgoi añára hoi no fari. No aite buli tui no aitam. Hotá buijjó né hozane? Wai hoddán diyan harone, diyan hotar dara abar nizor decóttu foisa hóros gorí aigiyé goi. Ek nombor hotá óilde, añí musolman, musolmanor fuainde imandar óile misá hotá no hoó. Añí birospotibar ham aiccúm hoi, añí no fari, gotike tolla aijjó óile ham házir óiyi, bisarar age age. Allar zaate pake añára beggúnore tawajjur sóhit fúnibolla toufik dan goró. Hotá buzá faijjí né? Ek nombor hotá óilde ki, añára ki no hoi? Misá hotá no hoi. Hétolla misá hotá hoilé hálak ó. Misá hotáye maincóre hálak goré. Sóitto hotáye maincóre basai raké, nejat de. Imandare misá hotá hoi no fare de, tolla añí de agi goi. Dui lombor or maze asól hotá ki hoi faro né? Aijja kiyamotor maçor maze zette Allah adalotor kursir maze boibo, hé kiyamotor maçor maze Allah betito ar hono bisarfoti táibo né? Cúdu matro Allar zaate pake bisar goribo de. Kurane Korimor maze Allah formar, "إن الحكم إلا لله." Faisala Allar zaate pakor bade ar honikka no táibo. Allah Rabbul Alamin eka ekzone kiyamotor maçor maze bisar goribo de re. Sokal bela óite cúru goribo de, dufor bela óite óite somosto hácorbacir bisar ek duoror maze Allar zaate pakottú goijjá óibo. Subhanallah. إن الله سريع الحساب. Allah beci zoldi gori hisab loibar. Allar zaate pake hisab loibo de. Añí ande Nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallamor ummot, tuáñra óila de Yahudi ól, Isa alaihissalamor ummot, hotá buzón né hozane? Tóile Allar dorbaror maze añáre zodi házir gore, e tui falana manúicore kotol goijjó de, yiánor bisar zodi duniyat ói no zagói, basi tái zagói de óile, kiyamotor maçor maze bisar yián uçibo né? No mato wa. Uçile mottor añár bisar zeton faisala no óiyo, eton foijjonto añárar Nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamottún añár fokkóttu aiyóre ukil hísabe héçe tiyai táa foribo, sufaris goribolla. Añí añár Nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallamor nam muk hala goribolla no sai, jonnotot zaite deri goron nanore no sai. Añár mokoddima zeton faisala no óiyo, eton foijjonto Nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallam añár harone jonnotot zai no faribo. Hétolla añárar nobir cehara hala goron no sai de tolla. Añí házir óile duniyar mamela duniyat bisar furai felaile, kiyamotor maçor maze abbar bisar yián no uçile, Allar nobir cehara añár harone hala goribar hono bebosta no óibo. Hé, zettór maze hoiyé fua baiye, fuar baf mori giyé de, fuar baf asujjo ói giyé. Musolmanor dormo eilla ken sóitto, en ken bála dormo, nize bazi uzi uzi aiyóre foran der de, bisar duniyat gori furai felar de, kiyamotor maçot no uçe ba. Asujjo buli buzi, josore hoó de, "Jos sáb, bisar tisar bad do, fua ibar oforad toforad añí maf gori diba laiyum." Age fua íbaye mane hoódde dormo yián añáro hé dormor mazé ontorbukto goró, imanor kolma. La ilaha illallah, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Sóitto hotá hoónor harone Yohudi beiman ókkolore Allah iman nosib goríyore imandar bonibar ekkán bebosta gorí diya. Te sóitto hotáttú yián asól ówa foribó de, sóitto hotár mazé asól asé. Hétolla Allar zaate pake sóitto hotáre zoriya banai beimanore imandar banaibó. Hétolla añárattú zubanore misá hotáttú fobitro raká foribó. Ar emni incállah dui lombor mazé, پاک دار از کذب و از غیبت زبان، تا که ایمان نیفتد در زیان. Dui lombor mazé gibotottú, gibot hoóde yián beci marattok jinis. Beci házar házar manúic gibotor mazé mubtala asé. Huzure pak sallallahu alaihi wasallame gibotor sombonde formadde, ek nombor hotá ki, gibot hoó hare yián buzá foribó. Gibot hoóde añár uggwá báiyor ekkán aibor hotá, híbar aiddore hoón, ziyán sáikkat goille híbattún gom no laibo. Óde ókkot óile kiya, ókkot óile gibot óibo. Misá hotá óile buhutan óibo, gibotottú aró boro guna óibo. Hotá buzá faijjó né? Huzure pak sallallahu alaihi wasallam formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الغيبة أشد من الزنا. Gibotor guna zenattún aró beci cokto. Zena goille añárar somazot, añárar decot, urufot beci boro asami buli buze. Hítare dhegera de, tare casti de, tare fara fara bout dóronor ocanti gore. Mogor gibot gore de, nomaz dua fore de manúic, dariye muse, tufiye tafiye musolman. Ita házar házar din diya gibot gorer, tare honikka oforadi buli mone no gora. Ói né? Gibot gorí ar oforadi monot goijjé de tolla, casti tasti di beizzot goijjé, te dil mon cóto gorí, Allar dorbaze kúb beci toba goijjé, ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Ite toba goitte goitte Allah ki zena goijjil de, zenar guna gun maf gorí di félaiye, alhamdulillah. Ite fak ói giyé né? Itattú kiyamotor maçor mazé zenar guna yián dóra háire jahannamot za foribó né ar no foribó, ite jahannamottú basi giyé, Allah guna maf gorí diyé. Gibot gorí manúic zin niki asé, ite gibot goijjé de yiánore guna buli no buzé de tolla, gibotor gunattún Allar dorbaror mazé toba no gore, maf no sa. Zedún gibot goijjé beggún táiye goi zoma, zar zar gibot goijjé te te kiyamotor maçor mazé forika dibo ni aró. Ze ze gibot goijjé tare tare Allar dorbaror mazé asami banai házir goraibo. Héttor mazé ar keén goribo? Nizor neki ókkol zar gibot goijjíla tare tare di féla foribo. Dite dite sóabe no kulaile, zar zar gibot goijjíla tar tar guna ókkol loi aró tuáñttún ekkán dó sóab baki no táibo. Nizor sóab gun beggún oforore di, oforor guna tuáñr matár uore loi tuáñttún jahannamot za foribo. Gibot gorónor duara jahannamot gili, zena gorónor fore jonnotot giyé. Etolla zenattún aró gibotor guna beci marattok no na? E gibotottún nizor zibba yiánore kúb beci sala foribo. پاک دار از کذب و از غیبت زبان، تا که ایمان نیفتد در زیان. Tin lombor mazé, Allahu Akbar. پاک گرداری عمل را از ریا، شمع ایمان تو را باشد ضیا. Tin lombor mazé añára amol gorí ze waz fora di yián ekkán amol. Waz fora di yián ekkán ki? Amol. Añára waz fúnto aiccí de yián ekkán ki? Amol. Añára nomaz dua fori de yián ekkán ki? Amol. Imandaror zedún amol asé, پاک گرداری عمل را از ریا. Tuñí zodi amol goródde amolore, ar ofor zonore deháibattún zodi fobitro raái faro de óile, añára folana bolok ola, ek nombor, masjid andare así de, subuk óle, miliyóre, wazor mahfil aizon goijjí, zodi arek bolok ola, sabac dibálla, bála hoibálla goijjí de óile, in furi zaibo, kiyamotor maçor mazé kessú no táibo. Hotá buzá faijjó né, hotá né? Kiyólla diya foredde waz fora? Wazor mazé ki ki hotá ókkol huzure hoibo de, inore fúniyore kúb beci gurutto sohokare fúniyore, fúnanor fore himmot zin amol goríbolla waz mahfil aizon gora foredde. Yá sók di fúniyo, aró fúnibolla ere furstuti de no loiya, ikká ikká dura duri táki giyé waz mahfil aizon gorí tara. Allar zate pake kúb beci gurutto sohokare fúnibolla toufik dan goró. Hotá buzá faijjó né? Tóile amoloré riyattún, maincóre dahanottún fak raká foribó. Farim né incállah? Mac uggwá bóle mosjidor maze cómbar din nomaz foitto aiccé. Imam sáb dahkú, aijja cómbar kintu añára mosjidot dahá zar, no hoóic na beça, kual faicce de, biyai uggwá beraite aiccé. Ere azan diyé mottor hoódde biyai aiyó na, nomaz foitto zaiyum hoi. Holot bazi ore afis noile na, añára cúkkurbar uddá no, de hoódde na, cómbar mosjidot holo buli taijjom de. Bosór jumar de foitto no aiyé. Na, añára ine bari biyai buli afis de. Sób faibo na? Na mato ba? Etolla hoódde پاک گردانی عمل را از ریا. Nizor amoloré zette riyahari maincóre daháttun fak raiba. شمع ایمان تو را باد شد ضیا. Allar sáte pake tuáñr uggwá imanor bóle lait bokcíc goribo, subhanallah. Riyaharittún basi táibolla Allah beggúnore toufik dan gorouk. Ken no faribo incállah? Zerfar, ór góror maze bóle zerfar baf beraito aiccé, biyai. Maincór zone beci bóli de, bái, ek maincóre ken zerfa uggwá dila? Ó ken? Juma ganot no fore de, indila ken manúic, i manúic ne? 1000, 1000 cek hái zar. Hé, ken biya? Añí zerfa dibar age to hoto nuwar dua fore buli fúnnilam. Moire fore cárto gorí ore saito aiccé zamair góror maze. Dine taito córar ladde bóle, kiya benuwazir hóor, aiyóre, aiyóre, aiyóre. Aiyé di, ó bá, honno bá, ó di, benuwazir hóor ri. En gorí beci córar no laibo. Maincé zone no deké fán, mogoribor fore fore aiccé. Aiyóre hána fina hái, aram goijjé, ratiya góror maze roiyé. Saidde zamair abostá dicá tufiye tafiye, musolmanor saga surot dicá asé. No buzó ba? Foitta buli bóle biyai mosjidor maze nomaz foitto giyé biyai nai. Biyai mori giyé noile honikka giyé biyai nai asé, fua asé zamai. Biyai ze tuli mosjidor maze giyé foitta uri aro maye bóle fuare hoódde fut, tor ator dorom, fuar dorom, beggún dorom, zin zin dora fore re dorom. Zeén zeén gorá foré, en gorim ni toré. Aijja tor aiccé mosjidor maze tahajjudor nomaz foitto giyé de somot. Ó fut, hoillar bazi tui ekka zas na. Bidecóttu aiccé de manúic gaa gaa añdár mosjidot giyé. Ekkán duniyar maze bonnai no fore, tui maincé nuwar no fore buli hoó. Tor bonnai gane Kuran nari zaibo ni? Tar tor fór gua eka babe mosjidot giyé raitta añdáror maze ekka fuañijja zai óibo. Hé, ente gorí fori dóri maiye hoiyóre, fua nerattu uri sab hamoka théi giyé mosjidot. Ó, ora agottú zaiyóre ebe meherab ori antu niyot bende nuwaz fore añdáror nizame nizame. Ite zamai dui zamat fana dana foijjil, kerat terat kessú zane, hari sammikka. Nuwar no fore de, adá fara ekka hóraf beci ó. Ata buzón na hozane. Ite ó, ora fisóttu uzu uzu dorozar ikka duri duri mikka tiyai niyot bandi, kop lahane da bole jut gori kerat terat suri di bole, tahajjudor nuwazot. Ó re, hoódde, macállah, añár biyaire farar moidde foitta uri tahajjud fore de manúic asé niki? Tóile alhamdulillah. Sulaimani saát diba honna. Allahu Akbar. Maincé e dóronor misal hotá ken hoibar inle ziyada. Añáro zamai. Foron nomaz fore no fore, aijja kiyór nomaz fore fore? E ziyada misal hotá ken hoibar. Ite tahajjud nomaz Allare razi goribolla fore de naki hare dahaibolla? Sóab faibo né? Inla zodi maincóre dahaibar niyot gori zehón amol goródde óile, amol inor sóab no táibo, eklasor sóhit amol gora foribo, waz sóra dile eklasor sóhit diya foribo, waz mahfilor maze eklasor sóhit házir ówa foribo. Allar sáte bake beggúnore eklasor sóhit funibolla, eklasor sóhit mahfil ayojon goribolla Allah beggúnore toufik dan goró. Hotá buzái faijjí né? Yá hoówa nai, tinnán. Sair lombor maze, چون شکم را پاک داری از حرام، چون شکم را پاک داری از حرام، مرد ایماندار باشی والسلام. Sair lombor maze nizor fettóre hárami jinísottún fak raká foribo. Añáttun surir mal, dhaháitir mal, cúdor mal, gúcor mal, kidnap gorí loidde gura hí thiañ inor mal, nazaiz jinísore bebsa gorí hamaidde thiañ inottún, somosto oboido jinísottún añár fettóre fak raká foribo. Tarfore añí uggwá bole fakka imandar musolman boni fariyum, subhanallah. مرد ایماندار باشی والسلام. E sairgán in, hé, zodi añára beggúne zodi sairgánottú fak raká fari de óile, añárare añára hoçé bútore goni faijjum bola bái? Imandaror bútore goni faijjum. Hotá buzón né? هر که دارد این صفت باشد شریف، هر که باشد این صفت باشد شریف، ورندارد دارد ایمان ضعیف. Sairó wan táile bála imandar. Sairó wan nai, ekkán asé, diyán asé, ekkáno nai. Ina, íte yó imanor kolma la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Ibá foijjíl de hísabe amol ín no táile yó imandar ontorbukto táibo, kintu hondilla táha? Gari ekkánottu Koksbazar zaibálla tel lage dóro 10 litar ba 20 litar lage, no buzó? Ítattú garir moidde tel asé 1 litar. E tor garir moidde tel asé né re ora? Asé, sóhot gorí hoó, walla billa gorí hoó, añár garit tel asé. Misá óibo né? Ke tel 1 litar nai? Uçó tóile, Koksbazar zai faribó né? Ek haiyó manúic uwar iman asé, hoi faribó, thík asé. Kintu iman asé de yián loi jonnot foijjonto foóñsi no faribi. Fulsara tore becor moidde dhokkor gorí jahannamot fori zabi goi, keén goribi hoó za? Hétolla ek nombor moidde añárattú imandar bonibólla e sairgán jinísottú nizor ontorore fobitro raká foribó, toi imandar ontorbukto ói farim. Óilam, ya ayyuhallazina amanu, e imandar manúic ól, e sairó wan fobitro raikké de manúic ól zará asé, ítara imandar ontorbukto óiyo, ítarare Allah dhak mari hoór, إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان. Ela hoi, waz cúru diya. Ó imandar manúic ól, tuáñrar uore sairgán jinis Allar zate pake goni goni ore dahái der. Hoó, إنما الخمر, hás gorí mod, mod hána, ek nombor. Dui nombor óilde maisiru, zuwa kéla. Añára zuwa kéla hoilé sini de, yar noiya noiya zuwa kélar nam hudún niyóille? Niyóille né? Ín aññí no zani, onora zano, zuwa kéla hoilé buzót to ya. Buzót de né? إنما الخمر, hás gorí mod hána, dui lombor or moidde zuwa kéla, والأنصاب, tin lombor or moidde Allah bedito hono mohlukor janor moidde, mohlukor namor moidde, endilla januar ogarare manúic gora, Allar namor no, mohlukor namor moidde hono jinis manúic gorí sári diya. Hotá buzón né? Sair lombor or moidde lotari mara. Lotari totari sole né? Manúic uggwá bóle rikcá gari loi zargói ni, huzur uggwá fisóttu uiththé. Añárar Maulana Hussein Ahmod Kasimi রহমতুল্লাহ আলাইহি ফরমাত্তো, "Thíya bóle." Hé ki salo na? Hoó de huzur ekkán gorí tíyo. Yián to lotari beci 10 tiya bóle matro ekkán lotari. Ekkán lotari loiye na. Hé? Ekkán lotari loiye na? Ín aram no, ki aram taram huzur? Ar biyar maze uggwá faiye de, yar TV uggwá faiye 10 tiya di. Biyai ar mosjidor maze no suitto na, raite dine biyai nile boi, biyai nile boi lotari dase TV sar de. 10 tiya di ki faiye? TV faiye. Te añí uggwá faili ki bái huzure? Keén hoó? Ín lotari mara. Ei Mokka Córif maze bóle Allar nobi jonabe Rosul sallallahu alaihi wasallam aibar age, edún anik tiror hola hodunore tara anik loiyóre 100 anik, 200 anik. Inor dherar maze bóle lekí dito, "أمرني ربي، نهاني ربي عن هذا." Ham yián goríbolla añáre Allah hukum goijjé, ham yián no goríbolla Allah añáre ar mana goijjé, en hoi tiror hola ma lekí di miyai felaito, miyai tala bandi Baitullar bútore dúkare aito. Beci boro mar dor ekkán ham za for dóile, atgala di hola uggwá anguli taniyóre lotari mare fán. Ere ki raká uiththé saito, "أمرني ربي", ulle ham yián goitto. Zodi "نهاني ربي" hola uiththé dóile, foran zaittóre ham yián no goríbo, yiánottú fissá zaibo. Sát adde kusan mural luwari. Lotari mara e sairgán ham, inor sombonde Allar zate pake formadde, e mod hána, zuwa kéla, Allah bedito hono mohlukor namor maze manúic gora, yar fore lotari mara, e sairgán ham in رجس من عمل الشيطان. Gom gorí buza foribo. Nicá hoddé jinis ín, Allar zate pake formadde, onor corirottún bair ódde fesab adde faihána zerokom ofobitro nafak, onottú fesab nilodde fak ne nafak? Nafak. Faihána ka? Fesab faihána ze dóronor nafak, cúoror gusto zeilla nafak, cúoror rokto zeilla manúic januar zobe goré dile, héntu rokto bair ódde zeilla nafak. Hotá buzón né? Corab hoddé jinis íno, mod hoddé jinis íno hé dóronor nafak. Rijisun, nafak. Ekkán beggún nafak, zuwa kélaiyó nafak, mod hána, modó nafak, éilla gairullah namor maze manúc goijjé dé, éilla januar sanuar iíno nafak, lothariyó bóle nafak, رجس من عمل الشيطان. Iín imandare no hoó, Allar zaat ba Kuran Córif ot zogotor maincé gorí jahannam goddé, beiman ódde no hoó din. Iín insán manob zatiye goré dé ham no, iín cóitane goré dé ham. Aziya manob zatir bútore ashraful makhlukat ónor fore, hás gorí imandar ekkán endilla fobitro házor maze besto ói fare. Nicá hánar maze besto ódde imandaror fua, zuwa kélar maze besto ódde imandaror fua. Allah formadde Kurane Korimor maze, iín imandar no hoiyó, beiman ódde mutamuti manob zati óile goré dé éilla ham no. فاجتنبوه لعلكم تفلحون. E ham iínottún basi táko, toi tuáñra kamiyab boni fariba, Allar zaate pakor jonnotor mustahek boni fariba. Keén, farir né incállah? Allar zaate pake hás gorí mod hánattún basi táibolla beggúnore toufik dan goró. Mod hánar sombonde ibá de Kuran Córif ayat, hádis Córif maze ki hoór sóiya, Allahu Akbar. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ولا يشرب شارب الخمر حين يشرب وهو مؤمن. Modkúr zibá asé íbaye mod háibar somot de, manúic íbar córilor maze bóle iman no tá, iman bóle córilottún bair ói zagói, beimanir obostát ói zagói, nauzubillah. Ó musolmanor fuain ól, zubok báiyain ól, murubbi hozorot ól, zará foijjé imanor kalma, لا إله إلا الله محمد رسول الله. Añára imandar óiyi de no né? Allah hoódde imandar de no goríbo de no goríbo. Mutamuti manob zati óile de beiman uddá no goríbo de ham ín. Cóitane bade ar honikka no goré. Ín bóle hone goré de ham? Cóitane goré de ham. Tóile añára zodi ín gorí de óile Allar Kurani fáisala mozin añáre cóitan bóliyore hoó zaibo. Toi cóitan bointo só na náki imandar bointo só? Imandar bointo sóle ham ínottún añárattún alihíde za goríbo, noóile añáráre cóitanor list maze goríbo de Allar. Hétolla Allar zat pak ínottún basi táibolla beggúnore toufik nosib forma. E mod hánar sombonde aró formadde hádis córif maze, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا خطب شارب الخمر إليكم فلا تزوجوه. Hono modkúre honikkar maze zaiyóre biya goríbolla honikkanor maiya zodi khitba diye de óile, prostab diye de óile, ó musolmanor fuain, modkúrore tor maiya biya no dis. Íte mod hána bad diyóre toba goró. Añí no dile, tui no dile, tui no dile, íte mod hána bad dibo náki no dibo? Ítar to bou lager, to bou de no far keén gorí fela? Ta hámaha, ítar maincé ki hoódde, tui mod hána sári de, tor bou dibo de. Íta mod hána sáijje né la? Etolla hoódde, فلا تزوجوه. Hono modkúre bou tuwaile tare bou no diba. Dui lombor maze zaiyóre formadde, وإذا مرض شارب الخمر فلا تعودوه. Hono zagar maze modkúr uggwá to ocúk óiye, uggwá ocúkka manúic saito gile, Foigambor sallallahu alaihi wasallam formadde, zodi bikal bela gile agami hal sokal bela foijjonto 70,000 Allar fobitro ferestaye manúic íballa mogfirator dua sát táibo, subhanallah. Sokal bela gile bikal bela foijjonto, bikal bela gile sokal, hettór ekkán fozilotor ham. Allar nobi formadde, modkúr biyaram foijje buli fúnile, ítare saito no zaiyo, nauzubillah. Duiyan. Tin lombor maze, وإن مات فلا تصلوا عليه. Hono uggwá modkúr modor obostár maze mori giyé de óile, ítattú iman nai, íte beimanor obostár maze de tolla, ítare janazar nomaz no foraiyó, ítare musolmanor koborstanor maze dofon no goraiyó, ítare dase kina hoó, zeén goribo goró goi, halot baide goi mone hoile, ítare dase kuciyala hái felok, ítar sombonde hono hotá nai, modkúr de tolla. Hétolla modottún añára beggún incállah musolmanor fuain de ken mod háibo? Musolmanor fuain de ken modor bebsa goribo? Musolmanor bebsa no óibo, bebsa goribo? Musolman hoddé né, imandar hoddé né? Etolla in hoiyé de háre imandarore. Ó sair kisimor sefat ín loiyaré zará imandar bonni, ítarattún modottún kúb beci basi táa foribó, ek nombor. E mod háiye mottor matá hóraf óiyer ar nica aiccer ar. Allah formadde, en dami nomaz musolmanor, tui nomaz no foribi de, nomazor dhak uddá no zabi, subhanallah. Allahu Akbar. Nomaz eto beci boro doulot, ze nomazor sombonde Allar nobi Imamul Ambiya jonabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame formande, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من ترك الصلاة متعمدا فقد كفر. Buhári Córifor hádis. Ze honó uggwá Allar bonda akol demak beggún thík táiyore córilor maze aramiyot tákanor fore, íte nomaz foitto saito buliyore fori faitto de éilla uggwá Allar bonda zodi nomaz no fore de óile, zani funi nomaz torok gorí diye de óile, manúic íba Allar nobi formadde beiman ói giyé, nauzubillah. Kafer óiye hoódde, kafara. Hádis córif ibá loiyóre ulamaye mujtahiddin beci ektelaf goijjé. Hér bútore Hozorot Imam Cafi rohmatullahi alai, Hozorot Imam Malik sáb rohmatullahi alai ek mozhab, tará dunúwa mile dhoilla faisala. Imam Ahmod ibne Hambal rohmatullahi alai faisala ek dhoilla. Ar Hozorot Imam Abu Hanifa sáb rohmatullahi alai faisala ar dhoilla. Óile cúrur moidde Imam Ahmod ibne Hambal rohmatullahi formadde, benumazi manúic nomaz fori fariyóre no fore de íba, íte beiman ói giyé goi. Ala hádis córifot asé, "من بدل دينه فاقتلوه." Ze dormo fallai fele beiman óibo, taré kotol gorí felo. Tóile mod háiyóre giya nomaz no fore de íte beiman ói giyé, cásti taré kotol gorí felo. Hamboli mozhabor faisala. Hamboli mozhabor moidde nomaz no fore de yíanor cásti ki? Kotol. Nomaz no fore de no, beiman óiye de tolla. Nomaz no forile beiman óibo, beiman óile haçi felo. Kintu Hozorote Imam Cafi adde Imam Malik rohimahullah taala formadde, ei benumazi nomaz fori fariba de no fore de Allar bonda zará asé, ítara beiman no óibo, odode imandaror ontorbukto táiba de, dase nomaz no fore de ettor husuri, husuri anatte mari felaibo, imandaror bútore táite mari felaibo. Beimane maribo de no, imandaror bútore mari felaibo de. Hamboli mozhabot de beimane bade maribo de. Hotá buzá giyé né hotá? Kintu añárar Hozorot Imamul Azam rahimahullahu taala, Imam Abu Hanifa sáb rohmatullahi alair giyan adde buz, Allahu Akbar. Imam Abu Hanifa sáb rohmatullahi alaih formadde, íte beiman no óibo, ítare cásti te kotol gorá no zaibo, nomaz no fore de ítare, ítare karagoror maze bondic gorí raká zaibo, zetodin de fakka fakki nomaz foribo buliyóre nomazor wada no gore, etodin bair gorí diya no zaibo, cásti diya zaibo. Ere he, íte zodi fakka nomazi boinne de óile to karagorottú sári diya zaibo. Keén hoó? Beci dicár ham no óiye né? Nomaz foriyóre abar héen goríyóre Allar dorbaror maze mukorrob boni zaibolla ekkán bebosta óiye Imame Abu Hanifa sáb rohmatullahi alaihir mozhab mozin. Imam Abu Hanifa sáb rohmatullah giyan beci boro, keén gorí buzi fare sóo. Íba zodi beci buzóiya óiye, íbar zobanar maze aró boro buzóiya ókkol asé. Beci buzí di fare, beci dei no fare, íbar foijja ókkole. Ói né? Íte hoóde beci urer, tará hoóde félai laibo ekka gasottú. En hoiye hoi, Imam sáb rohmatullah alaih félaibolla ekkán hol boiye. Ki boiye? Maiyafua uggware tiya foicá di beraiye, rari maiyafua. Óde tui zodi Abu Hanifa hoóde manúic ariya, raitor somot de ecaror fore, tor góror maze aní dhúkai di faille, tolla edún edún tiya buli hoi ar íba hoóde tiya age diya buli maiyafuattú tiya loi félaiye, 50,000 tiya diyum tore cúdu. Tuáñr górot dhahai golai faille dur. Tor zimma. Tiya loi bade íba dase kina hola, foddoti ekkán ektiyar goijjé de hondilla. Ecar nomaz dó fori górot zaibar somot de Hozorot Imam sáb rohmatullahi alaih fobitro obostár maze, maiya, "Assalamu alaikum, huzur sáb. Beci ekkán dorhari hotá loi onor samne aiccí de aññí." Ki? Óde añár zamai uwá foran zaito sar, hoddinor uttor cítani, uttor cítani goráiye de. Íba hodún osi gorar né? Ki ki hodún hoór né? Aññí cúllo ana gorí buzí no farir hotá gún. Meherbani gorí one elóm ola manúic, añár zamai ki hoito sar de yián ekká buzí fariba. Te buzíyore añáre ekká buzái dibolla, ehón mori gilé mottor hotá buz no faiyóre keén goijjó añára? Ekkána gorí Allar waste añár górot aiyó na, beci sóab óibo. Ekkán mucáhada goille sóabor hotá no né? Imam sáb rahmatullah maiyafuar fúañre giyé. Zaiyóre rumot dhúkibar fúañre fúañre, ére gundha ókkolor baáttu sói asé. Ibá gór goille mottor rumot goibar fúañre baáttu fúk diyé lagi. Gundha ókkole. Hontú fúk diyé dé. Ar niyolibar bebosta asé né? Maiyafuaré hoódde, "Tuáñr zamai hoó?" Hoódde, "Añáttu zamai nái, añí tuáñre ekkán ainní dé, añár góror maze dekká, tuáñr loi hotábattá hoiyúm buli." Keén lage? Ó bazi, endilla añáre dorza kúli zaibi, saár dorza baáttu bañdá. Hotá nani hotá hoibálla mouka diyé, imam sábe ki hotá hoór né, niyolibar hotá hoór deri. Gundha fatiya, "Hé, eba hon, e maiyafua dorza kúl." Saár di imam sáb rahmatullah umor bútore. "Huzur sáb, tuñí de hotá bála buli hoór, ere ki, rari birir rumor maze ki, raittu raitta, aijja 10taye?" Bañdí félaiye. Nauzubillah min zalik. Maiyafuaré hoódde, "Maiyafua, alga furus gólai gólai tor rumor maze haming goródde né, híbaró bañdé. Tiya di dibo, híbaré de ottú bañdé dile abar sári dibo." Duni zonore raitta añdáror maze 10ta baze loi zargói. Loi zaiyóre thánar maze fún diyé wa. Hoódde, "Afatote tuáñra honókkanor maze ibáre bon gorí rakó ni, háliya 10ta baze kúle tulá zaibo." No buzó? Zere tarare bondic gorí raikké, Hozorot Imam sáb rahmatullahi alaihi maiyafuaró raikké, morotfuaró raikké, zere rumor maze zere raikké, ere golibar fúañre fúañre rumal hoor accíl de, hánor maze uwá rumal horgán bicaiyóre kebla mukí Allahu Akbar niyot bañdí, Allar zate pakor dorbaror maze hañda cúru diyé, subhanallah. Hañdi hañdi nomazor kerat ore kúb beci kúcu kúcur sóhit nomazor maze besto óiye. Maiyafuaye hoódde, "Ibá enkána koicca manúic. En añdáror maze añí uggúa fua dasi kina, añí maiyafua de ibá dui zon bade ar kiyá nai. En ottór maze saito bóliyóre, ibá yián loi bout kessú gorí no faitto né. Ibá en loi añár loi noór daken mater zok de dase oinno ham goríbo." Hotá buzón né hozane? Kúb beci ibá mutassor óiyore, acújjo óiyore Imam Abu Hanifa sáb rahmatullah tún maf saádde, hondilla, "Huzur, añí boro búl goijjí, hodún thiañ loiyore besa giyé de. Añáre hodún maincé thiañ diyé, añár rumor maze onore nibolla. Ei safai onore loi giyé de, one añáre maf gorí do, añí boro oforad goillám." Thík asé né? Imam sáb rahmatullah hoódde, "Añí tore maf gorí diyum, thík asé, ekkán corto asé." Ki? Hoódde, "Ere baáttu fára diyé de fulic uwá. Añára duni zonolla fára diyé de fulic asé de. E fulic duwá fára di beçaibo bóle." Hotá buzón né, sair zon di beçaibo, fañs zon. Thánar maze háilla, thánattú di beçaibo de, afatote sói goríbolla. Hotá buzón né hozane? Hañdi hañdi duwá fulicore di buzá goi. Hoódde, "Añí ehón zaiyóre 10 minitor bútore, adá góntar bútore tuáñrar fúañti zaiyum, tuáñrar fúañti abbar aái zaiyum goi. Añáráre maincé bola zuri dóri loi aiccí, añí dorza torza góror bondó gorí no fari. Jinis fati nal gorí eri no tori. Tuáñra fulic duwá añáre ofisar loi fúañre fúañre aiyó, añár górot dhúki mottor lalu sal lalu thala mari ekka cúndor gorí aibólla." Hañdi hañdi hoiyóre fulicottú rahma hoódde, "Accá, thík asé, aicó na tui." Hodún Imam sáb rahmatullah alaihi sói gorér, ar duwá fulic maiyafuar fúañre fúañre giyé, maiyafuare hoódde, "Tui fulic zodi tor fúañre za de óile, dairek añár góror maze zaibi goi, tui añár górot sinós né?" Hoó, "Sini." "Añár góror maze zaiyóre añáttu fuaindor maáre hobi de, añár burhá uwá foriyóre tuáñre fulicor fúañre zaite hoiyé. Endilla obosta óiye tuáñr cámir sombonde, tuáñr cámi zeçé asé eçé tún añí aiccí de, endilla fenti goríyaró, banauti goríyaró, añá fulicor fúañre tui zogói, tuáñr cámir laf faiba." Fulice hono itará gór honnán, uitará gór honnán no sini. Hotá buzí faijjó né hozane? Óde óde ze burhá foriyóre maiyafua ibá giyíl, Hozorot Imam Abu Hanifa sáb rahmatullah alaihir bouwe burhá ibá foriyóre fulicor fúañre fúañre aiyóre zette rumor maze dhókai diyé, tará bou zamai lattor óiye né? Namatówa. Háliya 10ta bazette kúlot tuille, Imam sáb rahmatullah alaihi hoódde, "Zose, hoódde tui eto boro alem buli hoór, en buli hoór, en buli hoór, raitor 10tar cómot ofor uggúa madrasar kinan hoór, rari maiyar góror maze, ofor maiyafuaindor góror maze tui raitor 10ta baze kettú dhúikka hoó sai?" Holot bazibolla. Imam sáb rahmatullah alaihi hono ofor maiyafuaindore no dhúki. Añár bou dasi kina hoó bala ma, zeçé zai fare héçe giyé de. Aijja bouwore dhúki no hoóra. Hono ofor maiyafuain hoódde ibáre ki? Hoódde ibá ki ibár bafottú usa gorí, añí ki holla hoitam? Ibár baf honnán, folana Abdullah Abdul, zibá hoiyé de, ór asé de, óre dehái né. Óre hoódde ibá honnán, hoódde ibá añár maiya, ibá honnán, ibá de añár zamai. Aijja faijja biyaggún sakki goríyore añár maiya ibáre bica biya diyé de, neka diyé de, ibár surhán ehán, aijja faijja beggúne hoi baran gorí diyé de, neka bou zamai, tui tarare kella dháli aiccó. Abazi jocó fóthai giyói, fulicó fóthai giyói, gunda ókkol, beggún biyuc. Ín hoódde etolla Abu Hanifa, bud imame basafa, asiraje ummatane Mustafa. لقد زان البلاد ومن عليها إمام المسلمين أبو حنيفة. Imam Abu Hanifa rahmatullah giyan, Imam Abu Hanifa rahmatullah formadde Benu Wazir sombonde, hoódde Benu Wazire mari féla no zaibo, Benu Wazir beiman no óibo, ítare karagoror mazé ziyalhánat bondó gorí rakíbo, zetodin íte fakka nomazi boniyóre no, hetodin bair no goríbo. Keén hoó? Allar zaate pake endilla boro nomaz yiánore sob somoi adai goríbolla beggúnore toufik dan goró. Ekkán. Ó bái, arekkán hotá fúno. Añárar ere muazzin sábe azan dibar somoi de, azanor maze sóuwa Allahu Akbar hoó né? No mate. Hodúne hodúne fañssúa hoó falla. Ek zagar maze giyé de kembaror maze hamat gorédde Allahu Akbar fañssúa hoó. Tinbar giyé wase de ek sáfta fore fore. Foila bar maze kúb beci gorí hoiyé, imamore yó, muazzinore yó, tará hoó de agor dóil táki. Tañí mazor baror maze giyé de, gorom ói giyói. Añí hoói de tuáñra moloi ókkol ín keén goró dibar, muazzin to cancel gorí no faro? Hoó de no fari de huzur. Hoilé guccá ói zagói. Sóuwan dhak asé de, ufor dhak, nisor dhak, e dan dhak, bam dhak, samner dhak, fisor dhak. Sóuwan dikolla, sóuwan dhakolla Allah sóuwa Allahu Akbar diyaró. E hotár talim de de banda, duniyair maze zedike zabi za, añí Allah boro, subhanallah. Héçe zodi sóuwa no hoile, fañssúa hoile, óde Kutufalongor bazaror héçe ikká Allah boro no fola, nauzubillah. Ikká ki no? Allah boro no? Zodi héçe gottí Allah boro óito, duan dan bondó gorí Allar ikká aní foitto né? No mato ká? Tóile duan dan bondó gorí bazaror maze sára din benumazi asé né naki nai? Benumazi Húdar ducmon, jahannam tar thikana. Allar woli ókkole formadde, benumazi Húdar ducmon, hítar thikana hoçé? Kuran Corifor maáni, فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. Hétolla añárattún fakka nomazi boniyóre, hás gorí zará zubuk báiyain ókkol mahfil ayojon goijjé, añárattún nize foriyum de foriyum, elakabaci, mahallabaci, bolokbaci, beggúnore nomazi banaibálla zubuk báiyain nizottú cesta gora foribo. Decór maze sóoli bála bari, decóre bála gorí fare de, cánti gorí fare de zubuke. Óine? Ere góror maze dhahañt goillé. Ítar maze cúndor maiyafuwa gundha goi cutka goillé de cutka. Cutka no sino? Ítar maiyafuwa dóri boilla. Buijjá buri asé, gura gara fuain sar, uggwá zubuk óiye de beci cúndor. Íba zubuke bade, mahallar zubuke bade, oinno kessú óli rái faribo né? No mate? Zubuk ókkole zodi duri niyolile, cutka hári faribo né? Hoó na. Ek góror maze dhahañt dile, uzara dile, hé mahallar zodi zubuk bari dile, dhahañt hári faribo né? Honó uggwar góror maze dhahañti goríbar bebosta no óibo. Hé mahallar zubuk thík óiye de óile, honó mahallar maze cutka goríbar bebosta no óibo. Zodi zubuk ókkol thík óiye de óile, zubuk thík, mahalla thík, bolok thík, beggún thík. Subhanallah. Hétolla ek nombor añárattú zubuk ókkolottú thík ói za foribo de, beggúnottú nomazi bana foribo. Farim né incállah? Ó zubuk ókkolottú no dekí nai re. Yián to hodún buwa gele inde hori giyo. Allahu Akbar. Allar zaate pake beggúnore buzibálla toufik dan goró. Te etebare añára imandar óile, imandarottú imandaror moto gorí sola foribo. Allar zaate pake imandarore imandaror moto gorí solibálla toufik dan goró. Nicár modor sombonde ekkán hoilam, zuar sombonde ekkán hoi. إنما الخمر والميسر. Ek nomboror maze hás gorí mod hána, dui nomboror maze zua kéla. Zuar sombonde ki hoór hádis sóiya. عن بريدة رضي الله تعالى عنه قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hazrote Buraida radiyallahu ta'ala anhu formadde, Imamul Anbiya bicco nobi jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formaiyé, من لعب بالنردشير. Zua kéla bóle dui forkar. Hádisor kitabot lekér de zua kéla ho forkar? Uggwá óilde malor binimai zua kéla, mal bodolot zua kéla, ar uggwá mal sára zua kéla, gas diya di. Asé né? No mato wa? Ek gas, dui gas, sáp kéla kéla de wa, sokka kéla de, ín hodúne tiyar bodola diya kéla, ar hodúne gas diya dir bodolar maze no kéla? No mato ká? éilla keram bord kéla, sokka kéla, folana kéla, dosana kéla, zin tiañ sára kéla de hodún asé. Ar hodún tiañr muda mukabalar moidde zua kéla asé, ze zua kéla bi kéla. Eçé hádis córifor moidde zua tiañ sára ówar hotá hoódde yá. Tiañ sára ódde hondilla no fa, tiañ sára ówa aró beci hóraf. Man laiba bin nardashiri, ze hono uggwá Allar banda keram bord kélaibo yá, kéla kélaibo yá, híndilla sokka kélaibo, haf kélaibo, zin niki áte kéla asé, kéla ókkol asé, tas kéla asé, sokka kéla asé, hendret kéla asé, bout dilla bibinno dóronor kéla ókkol asé de, in ze hono Allar banda kélaibo, Óde manúic íbar sombonde Imamul Ambiya jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, "Man laiba bin nardashiri", ze zua kéla bi kéla, mal loi kéla din kélailó kéla, mal sára kéla de kéla din kélailó kéla, "faka'annama sabaga yadahu bilahamil khinziri wa damihi." Óde manúic íbaye nizor hátoré cúoror rokto diyóre, cúoror gusto diyóre nafak goijjé bóle, nauzubillah. Ze áte kélaiyé zua, át iín cúoror rokto bóille ze nafak, cúoror gusto bóille nafak, cúoror gusto dui dui hak gorí fare né? No mate? Manúic uggwá cúoror gusto hodún loi bindale di boiccé de. Aijja nafan duite, duite, duite gusto siri, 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 siri giyói. Siri, siri duite gusto fura zai faribo de. Toóu uggwá cúoror gusto ki no óibo? No mato, añára dui faneri. Añára duile sáda gorí fariba né? Añára íba duniyaittú hótom ói zaibói de. Mogor zeto dholibi dholiba ki óni nai? Sáda óni nai. Cúoror rokto, cúoror gusto híndilla nafak. E cúoror rokto diyóre, cúoror gusto diyóre tor hátoré nafak goijjó de, zua kéla edde hát yián híndilla nafak óibo, nauzubillah. Aró torokki gorí hoódde, ze duanot bói kéla, duan nafak óibo. Ze át yián, ze córilor hát, tor córil yián nafak óibo. Hétolla, musolmane kene zua kélaibo, musolmane kene mod háibo, inde Allah formadde, rijsun, in gondo jinis, nafak jinis, min amali shaitan, in insane gore de ham no, in cóitane gore de ham, fajtanibuhu, inottún basi táko, la'allakum tuflihun, hámaká kamiyab óiba. Kuran Córif Allah hámaká mani medi. La'allakum tuflihun. Hámaká, hámaká kamiyab óiba. In bad dile. Farim incállah. Allar zaate pake za hoilam, za funilam, in mozin amol goríbolla beggúnore toufik dan gorok. Hás gorí eklasor sáte hoilam dua, e jubok ókkol zará así, taráttu beci cesta gora foribo. Mahallabacire sola foribo. Ken faribo né incállah? Sai át tuli, honna honna endilla hoilam de mozin. Fañs otto na, olidde fonzami ola hore. Onora kinse incállah Allah loi wada goron na, ar loi no? Allah loi wada goron incállah. Allah taala beggúnore fakka namazi bonibolla toufik dan gorok. Ken farim de incállah? Toi se wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin. 11:30 bazi giyói. Enne to dua duru tohón 12ta bazi zaibi. Enne uthi uthi. Te hísabe añára alhamdulillah dur gorí faijjí de, beci faijjí. Wazor ekkiní cúddo onumoti no fai, bout din waz gorí no fare de somoi endilla asé. Giyói naki no za? Hétolla dur faijjí de, beci cúkuriya. En dase añára fare de hédmazi zodi furafuri zimma loile wa, añár dase ki nam hoó, in añár zimmar bútore, ere hono dóronor oboidi no óibo, hono dóronor fasad tasad no óibo, ente añí zimma loilam. En hoile to focacon ole onumoti diye dewa. Hétolla ek nombor mazé añára himmoti, himmot dase, añárar dase hédmazi ziba asé ibar fokkóttu himmot goijjé de, hétolla focacone ki diye de, onumoti diye de. Te tara beggúnore dua gorí, añára incállah beggún boi munajator mazé córik ói, Allar zaate pake eklasor sóhit dua goríbolla beggúnore toufik dan gorok. Ekkán istigfar durud córif foro. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Beggúne ekká dua gorí. اللهم آمين. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا أحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا صلى الله عليه وسلم وبالقرآن حكما وإماما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، فانصرنا على القوم المشركين، فانصرنا على القوم المنافقين، فانصرنا على القوم الغاصبين، فانصرنا على القوم الكاذبين، فانصرنا على القوم الماكرين. Ó Allah, raitor 11:30tar somoi giyé, Allah, bout rait ói giyé goi. Añára hodún tuta futa olfo cingga banda ókkole tor dorbaror maze Kurane Pakor hotá fúnibolla, Hadise Pakor hotá fúnibolla, orguma tái giyé Allah. Kuran hadisor hotá fúnanor fore Allah, beggúne toba goríbolla tor dorbaror maze hát uthai Allah. Ó Allah, añárar zibonor cirik guná, kufuri guná, bedat guná, boro guná, cóño guná, raitor guná, dinor guná, ze hono dóronor guná goijjí de asé, añárattún fárai giyé goi, kintu tottún monot asé. Ó Allah, somosto zibonor guná maf gorí de Allah. Añárar guná hátare sóab loi faldai de Allah. Hozorote baf Adom aláihis salam óite cúru gorí e foijjonto zedún kolimawala duniyaittú soli giyé goi, beggúnor guná hátá maf gorí de Allah. Bicéc gorí añárar baf ma, añárar dada dadi, nana nani, fufu hala, sasa jera, mama mami, ó Allah, añárar bái boin, bonu zamai ain, añárar hóre guccí, boro guccí, biyari guccí, talobi guccí, ustad ól, sattor ókkol, bondú bandi ól, ó Allah, añárar illa farilla fotibeci ól, beggúnor guná hátá maf gorí de Allah. Allah pak, añárar bútore ettefak ettehador zibon sristi gorí de Allah. Añárar bútore ekhlas sristi gorí de Allah. A Rabbal Alamin, Kuran Corifor hotá, Hadis Corifor hotá, zina eggúa gunágar boyan goillám, ere bul óile maf gorí de Allah. Sar mer zibonor maze sóhi cúddo boyan gorí faribálla, elme nobuwot, nure nobuwot loi sinare malamal bórfur gorí de Allah. رب زدني علما، رب زدني علما، رب زدني علما. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ó Allah, añárar baf ma ore rohmot goró Allah, zedún añárare cúru hále rohmot goijjé, endilla gorí rohmot goró Allah. Ya Rabbal Alamin, Arhamar Rahimin, Allah. E elakar zubuk báiyain, zine ettefak ettehad óiyore, Kurani mahfil ayojon goijjé Allah. Saito boiyore tiya foicá oboidi házor maze hóros gorí faitto de no Allah. Oboidi házor maze hóros no gorí Allah, din dormor sombonde hóros goijjé de. Zedún taka foicá hóros goijjé Allah, in beggúnore Allah hóros in goijjé de inor nemor bodol ata goró Allah. Inore jonnotot zaibar zoriya banai de Allah. Ó Rabbal Alamin, Arhamar Rahimin. Hás gorí zubuk ókkolore hedayet goró Allah, nomazi banai de Allah, ettefak aró beci óibar toufik dan goró Allah. Ze hono dóronor muckilator somadan gorí de Allah, asot kina buk zor añárar kina dilottún bair gorí de Allah. Zedún dec ólor maze musolman ókkole beimanor fokkóttu ocanti fadde asé Allah, somosto Allah musolmanore beimanor fokkóttu ocanti fadde, ocantittú hefazot goró Allah. Bicéc gorí Arkanor musolman, Gazzar musolmanore beimanor zulumottú basai liyo Allah. Ó Allah, añárar bútore ocikka manúic házar házar asé Allah. Ocikka manúic ólor ocukore ceba gorí de Allah. Hajotmon ólor mubah hajot ólore furon gorí de Allah. Ó Rabbal Alamin, añára zedún maincé tor dorbaror maze hát tullí, hát dilor maze ken ken asé de hotágan, hoiya beggún hoi faredde Allah. Rabbal Alamin, beggúnor dilor acá, monor acáre tui furon gorí de Allah. Aziya boiçókottú uçíbar age age, aziya notun mar feçottú jonmo grohón goijjé de masum baiccár moto goríyore, añárar guná hotare maf gorí de Allah. Ó Allah, aziyar mahfilore Allah, Kuran hádis beyan gorí sowab fún, ze zubuk báiyain de, mahfil ayojon goijjé Allah, hítarar attiyo sozon zin duniyaittú furai giyé goi, tarar ruh boccic gorí de Allah. Añárar ustad ólor ruh boccic gorí de Allah. Ó Allah, Rabbal Alamin, hoói zani de elóm nai de tolla, buzani zani de elóm nai tolla, elme nobot, nure nobot loi sinare malamal bórfur gorí de Allah. Ó Rabbal Alamin, añárar Hajje Baitullah, Haramaine Corifainor ziyarotor toufik de Allah. Hajje Baitullah nosib no goitte duniyaittú mon no goris Allah. Añárar fokkóttu tor Habib jonabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor roza atar maze házar házar salamat de durud ól foóñsai de Allah. Ó Rabbal Alamin, الهی میں ہوں بندہ بس گناہگار، کہ بھاگا در سے تیرے دن میں سو بار۔ الہی تو شہنشاہ جہاں ہے، الہی دوسرا تجھ سا کہاں ہے؟ نہیں قادر الہی کوئی تجھ سا، نہیں عاجز الہی کوئی مجھ سا۔ الہی بخش دے اپنے کرم سے، چھڑا دے دین اور دنیا کی غم سے۔ الہی ہم سب ہی محتاج تیرے، الہی بخش دے ماں باپ میرے۔ الہی رکھ میرے اولاد کو شاد، الہی رکھ میرے اولاد کو شاد۔ Ó Allah, añárar fuain fuaindóre kúci raikkó Allah, imanor sóhit beggúnore moot goijjó Allah, ahéri faisala imanor kalima la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Mucár sáte foraiyóre imanor sóhit moot goijjó Allah. Ó Allah, dua zodi kabile kobul no óile Allah, uggwá gunagar. Duniyar agottú ulamaye keram ól asé, amir sáb ól asé, murubbi ól asé, zubukor obostár maze toba goredde tor zubuk bonda ókkol asé, fordar arale toba goredde maiyafuain ól táibo Allah. Ziba tor woli asé, ibare usila banai, bad baki gunagar beggúnor duare kobul gorí lo Allah. Ó Allah, tor auliyaye keramor uore añárar duare kobul gorí lo Allah. Ahéri faisala tor jonabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor tufail óile añárar duare kobul gorí lo Allah. Ahéri ottór maze duniyaittú zaibar somot añára beggúnore imanor kalima la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Cót sáte foraiyóre imanor sóhit moot goijjó Allah. Mootor fore kobor hácor fusrator zibonore sóhoz gorí diyó Allah. Ahéri faisala Jannatul Firdaus nosib formaiyó Maula. Ó Allah, aijjar mahfil iyanore tui kobul formaiyó Allah. E mahfil iyanor ayojon goríbolla zedún maincór sohojogita asé Allah, beggúnore duniya ahérator maze jazaye khair nosib goró Allah. E mahfil ayojon goríbolla kiyá maikor bebosta goijjé, kiyá hána finar bebosta goijjé, kiyá moulovi sábor bebosta goijjé, kiyá onumotir bebosta goijjé, onumotir maiddome zaiyóre Allah, ar mazi, hed mazi ókkol, iíne Allah onumoti loiyóre Allah nizor daitto loiyóre, hono dóronor hoijja fasad no óibo, kenne beggún zimma loiyóre, Rabbal Alamin, añára onumoti hásil goijjí de, ze mazir sombonde, mazir marfote, ibare duniya ahérat dunu jahanor maze kamiyabi nosib goró Allah. Duniyar maze zilla mazi buli hoiyóre ekkán izzotor lokob somman diyó Allah. Kiyamotor maçor maze yó somman iyan baki tában gorí solibálla hedayotor doulot nosib goró Allah. Bangladecore aró torokki gorí de Allah. Bangladecore aró torokki gorí de Allah. Bangladecor forcacon ore Allah, sakurir maze borkot de Allah. Ó Allah Rabbal Alamin, Arhamar Rahimin, ze forcacon añáre onumoti diyé, ítarar sakuri bakurir maze borkot do, gór barir maze khair borkot nazil gorí de Allah. Hás gorí Hafsa Bazar zelar zonogon zin fadi Allah, pablik manúc ókkol asé, ítarare hub beci aró torokki gorí de Allah. Ya Rabbal Alamin, Rohingya ókkolor sombonde zedún maincé bálai sadde asé Allah, decót bidecót Allah, beggúnor bálai sadde gare kobul gorí lo Allah. Añárar mujahidin báiyain ókkol, mukhles mujahid ókkol táile Allah, ítarare bil gaibottún somosto asbab ókkol muhaiya gorí de Allah. Ya Allah, ba zedún zorurot lage beggúnor zorurot bil gaibottún furon gorí de Allah. Asmani bala, zomini bala hefazot goró Allah. Sabet kodom raikkó Allah. Allah pak ahéri faisala tor Habib sallallahu alaihi wasallam sufaric loi añára beggúnore Jannatul Firdaus nosib formaiyo Allah. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين. بجود سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين، آمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah bóle nasta, nasta asé bóle, nasta asé bóle, boiyó bóle, nastar dawot asé bóle, nastar dawot asé bóle, añára taratari no zaite hoódde. Boiyó, boiyó, boiyó. Acha, ainne, ainne, boiyó, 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 ainne, ainne, nasta, ainne, ainne. Añára boi zagói, noóile dibo keéngori, tiyar mazé ar zaga nai. E, tiyar gúno noiddo, tiyar noiddo, boiyó kage. E, tiyar noiddo. Tiyar noiddo, koi to tiyar dewa. Boiyó. Abar itará bul gore, tiyar.